Tenente Koronél husu foin-sa'e sira atu kria pás no estabilidade, hodi selebra loron konsulta populár 30 de agostu. Tenente Koronél Mário Baptista, Kódigu Bersama, husu jerasaun foun sira atu kontribui ba momentu importante ne'ebé Timor-Leste sei komemora loron konsulta populár 30 de agostu, ne'ebé Timor-Leste sei realiza ba dala 23 iha tinan ida-ne'e. Tenente Koronél Bersama hato'o asuntu ne'e bainhira sai oradór iha semináriu ne'ebé realiza husi governu, liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál iha Sentru Konvensoens Dili, sesta-feira ne'e. Ha'u hanoin, pás no estabilidade atu akontese, ha'u hanoin ita hotu tenke, sidadaun hotu-hotu, ita tenke kontribui ba ita-nia estadu, ba ita-nia governu, ita-nia governu halo ona esforsu barak para depois atu harii pás no dame, liuhusi hanesan fó servisu ba ema, ne'e mós atu hadi'a edukasaun, hadi'a saúde, para depois ema hotu bele hetan asesu ba edukasaun no saúde, no mós iha área seluk-seluk, hanoin ita tenke fó ita-nia kontribuisaun ba governu, hanoin ita tenke iha loron ida-ne'e ita atu hakat ona ba komemora 30 de agostu, loron ne'ebé maka marka referendu, loron ne'ebé maka determina timoroan ninia independénsia. Hanoin ita tenke hanoin fila fali ba sakrifísius, terus no mate sira ne'ebé mak halai ba iha ai-laran, halai ba iha kupang, ita tenke hanoin fali sira tanba ho sira-nia esforsu, ho sira-nia brani, mak sira kaer pregu hodi tun ba iha opsaun segunda ne'ebé maka dalan ba ukun rasik an. Eventu ne'e sai hanesan loron importánsia ba timoroan sira, tanba husi loron ne'e mak povu Timor-Leste deside an hodi hili ba dalan ukun rasik an. Reportajen Luísa da Costa, Herculano Gomes, TVE.